Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачылар, эфирдә атна сарылышы. 23 февраль ватанды яклаучылар көненә арналган саралар булып үтте. Көндез митинг булса, кич кала халкын байрам концерты үтте. Булар турында интегле мәгълүмат киләсе сюжетта. Изге юла буенча ватанды яклаучылар көнен билдәле Күмертә кулагында хезмәт һәм дан монументы янында башлана. Митингты хәрби комиссариат бүлеге начальнигы Рамил Хайрудинов асты. Артабан яйылучыларга сәламләү һүзе менән хакимият башлыгы Борис Беляев мөрәҗәгать итте. Ул бу байрам төрле буын вәкилләрен берләштерүен аерып билдәләне. Кала халкы бу көндә безнең илдә тынычлык өчен көрәшкән яугирләрне искә ала. Әлеге көндә хәрби хезмәт алып барган егетләрне тәбрикләй. Бу шулай ук буласак ил хакчылары байрамы. Улар алдында ватанын яклау буенча изге юлларды дәвам итү мәсьәләсе тора. Үз иле алдында хәрби бурысын үтәп һәлак булгандарды митингтә катнашучылар тынлык минуты менән искә алды һәм мәңгелек утка сәскәләр алды. Саралар Дуслык халык иҗады үзәге филиалында дәвам итте. Бында байрам концерты оештырылды. Программа кадеттар отряды тарафыннан залга Россия Федерация һәм Башкортстан Республиканың байрактарын индерү менән асылды. Концертта патриотик тематикалы булган йырлар яңгыраны һәм бию композициялары куелды. Удайлы һәм намыклы хезмәте өчен каланың төрле оешма вәкилләре, хакимиятнең мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары менән билдә Ленде. Киргиз районының депутаттар советының сираттагы ултырышы булып үтте. Сессиянең төп темасы ул үткән ел эшкә йомгак яу булды. Бу мәгълүмат һәм эш барышында депутатлар нинди һораулар күтәрү турында киләсе сюжетта. Сессия эшендә республиканың финанс министры Рида Субханғұлова катнашты. Эш тантаналы башланды. Киргиз районының халкына айыру билдәләре, рәхмәт хаттары тапшырылды. Бүләкләнүчеләр исәбендә хакимият башлыгы Әхәт Кутлы Ахмәтов. Уга Киргиз ярендә республика шәҗәрә байрамы уңышлы үткәрелүе һөҙөмтәһендә Башкортстан республиканың мәдәнияте һәм сәнгатендә ҡаҙаныштары өсөн тигән иҫтәлекле билдә бирелә. Шулай уҡ мәктәп уҡыусылары республика һәм Бөтәрәсәй конкурстарында ҡатнашыуҙары өсөн билдәләнде. Хакимият башлығы ҡулынан йәше еткән граждандар тәүге документтары паспорттарын ала. Сессия эшен башлап, төп доклад менән үткән ел эш һөҙөмтәләре тураһында хакимият башлығы Әхәт Кутлы Ахмәтов сығыш яһаны. 2015 году нами были определены приоритетные направления работы по обеспечению устойчивого развития экономики и социальной стабильности муниципального района, выполнение плана мероприятий «Дорожная карта» по оптимизации бюджетных расходов, сокращению результативных расходов, увеличению собственных доходов за счет имеющихся резервов, повышение жизненного уровня населения, его социальную защиту и поддержку. Тәкъдим ителгән мәгълүматка ярашлы районда 8 уртасы һәм бәләкәй сәнәгать предприятиелары, 2 төзелеш оешмасы, 2 торлак коммуналь хуҗалыгы предприятиелары, 4 эре авыл хуҗалыгы предприятиеһе, 125 фермерлык хуҗалыгы, 9000-дән ашу шәхси хуҗалыктар. Үз итешергән продукция күләме 1 миллиард 600 миллион сум тәшкил итә, ягъни үткән елга карата 8%. Бу исәптә сәнәгать продукция 500 миллион сум тирәһе. Сәнәгать өлкәһендә берни тиклем икътисад үсеше түбәнәе күзәтелә. Сәнәгать производство индексы үткән елга карата 90.5% тәшкил итә. Докладта башкарылган эш һөҙөмтәләре, бурыстар һәм пландар аталды. Һүҙҙе тамамлап, Әхәт Яуҙәт улы бар етәкселәргә лә бердәм эш өсөн рәхмәт белдерҙе. Хочу поблагодарить всех вас за совместную плодотворную работу в истекшем году и выражаю надежду, что и в 2016 году общими усилиями мы успешно справимся с задачами, отраженными в посланиях президента Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и главы Республики Башкортостан Рустама Закишья Хамитова. Депутаттар мәгълүматты игътибарга алды. Карар проекты бердәм тавыш менән арасланы. Муниципалитет эшенә үз баһагын республиканың финанс министры Рида Субханғұлова бирде. Показатель целый по Кургазинскому району выше средних показателей целых по республике. Ну, это вот хорошая, неплохая работа, его надо продолжать. За этим надо следить, потому что, ну, получается, мы не думая работать, сегодня уже нельзя и не получится. Потому что каждый должен следить и знать, в каком месте он находится. Шулай ук Рида Тахир кызы залдан һорауларга җавап бирде. Мәсәлән, мәрҗәгатьләрнең береһе спирт заводының эшенә кагылды. Корейские предприятия не только в республике, но и в России было закрыто необоснованно. Мы потеряли 16 миллионов доходов только в районе. Республика сколько потеряла, я затрудняюсь сказать, но очень много, около 100 миллионов, наверное, это минимум. Понимаете? Кроме того, мы потеряли от того, что закрыли спиртзавод, кормовую базу. Отход из спиртового производства Барда позволял населению района держать скот и кормить, держать на откорме в крестьянских хозяйствах тоже большое значительное количество скота. То есть производство мяса мы тоже потеряли. Мәрҗәгатьгә яуап биреп, Рида Субханғұлова был бер предприятие гына түгел, ә дөйем концерт проблема икәнлеген билдәләне. Производство башспирта в прошлом году составило 30%. Мы потеряли не 100 миллионов, но миллиард потеряли.
миллиард 400 потеряли по прошлому году из-за башкирта, акцизов потеряли мы. Барыга совет ішінде 12 сұрау қарала, олар районның түрлі өлкелері іші турағында болды. Күміртау қалаңында хакимет янындағы ямағи советтер ұғзаларын оқыту бойынса семинар болып өтті. Тема Башқұртстанда гражданлық инициатива һәм ямағи контроль өтіші. Һәр эшкәле өйрәнергә кәрәк. Бұл исәптә ямәғи контроль эшенә. Күміртау педагогия колледжы нигезендә ямәғи советтар әгъзалары өчен укыту семинары булып үтте. Барыһы форумда 15 кала һәм район вәкилләре катнашты. Ямәғи советтар эшен оештыруда яңа алымдар турында Республика ямәғи палатаһы әгъзасы Галия Мөхәммәдиянова сыгышыһаны, Галия Мөхтәр кызы шулай ук бурычлар һәм пландар турында һөйләне. Бурычлардың береһе эшкә проблемаларды ачыклап кына түгел, ә уны хәл итү юлларын тәкъдим иткән әүдем кешеләрне ияләп итү. Ямағат совет урындарда улар актив кешелерден тұрға тейш. Актив кешелер улар бит кубыл, уларды ұйыштыру керек, бір-біребізге ярдам етер керек. Улар бізге өрете, біз уларға өрете, сәйтіп біргеліп матурыс сығыр деп. Ең мүхімі кешелерді ішітер керек, кешелерді көрер керек. Олардың фикірлерін іштер керек. Бар эшмәкәрлек канунияткә нигезләнергә тиешлеге турында да һүҙ барды. Ямәғи контрольдең хокук нормалары менән Төбәк ямәғи палата аппаратының етәксеһе Илдар Бикбаев таныштырды. Семинар барышында ҡыҙыҡһындырған һорауҙарға яуаптар бирелде, тәҡдимдәр ҡаралды. Был йүнәлештә уйлап сығарылған иң уңышлы проекттар Төбәк палата әҙерләгән махсус йыйынтыҡҡа индереләсәк. Суд приставтары ошо көндәрдә һалым инспекция белгестәре менән бердәм рейд үткәрә. Был профилактик сорала беҙҙең ижади төркөмдә ҡатнашты. Рейд барышында инспекторҙар бурыстары булыусыларға суд приставтары хеҙмәтенә мотлаҡ рәүештә килеү тураһында иҫкәртеүҙәр ҡалдырҙы. Кире осраҡта ниндәй яуаплылыҡ саралары ҡаралыу тураһында артабан. Здравствуйте, судебные приставы. Налоговые. Бөгөнгә Күмертау ҡала суд приставтары хеҙмәтендә башҡарыуҙа меңдән ашыу документтар һалым түләмәселәргә ҡарата төҙөлгән. Уларҙы мәжбүри түләтеү өсөн ошо көндәрҙә махсус рейдтар үтә. На сегодняшний день в Кумертауском городском отделе судебных приставов на исполнении находится 1200 исполнительных производств по налоговым платежам на общую сумму 28 миллионов рублей. Напоминаем гражданам о необходимости своевременно оплачивать задолженность. В случае несвоевременной оплаты судебные приставы могут применить процедуру принудительного взыскания, а именно – наложение ареста на имущество должников, обращение взыскания на денежные средства, которые находятся на счетах должников, наложение запрета на рэк-действия в отношении объектов недвижимого имущества, а также транспортных средств, ограничение на выезд за пределы Российской Федерации. В случае несвоевременной оплаты в течение 5 рабочих дней с момента ознакомления с постановлением о возбуждении исполнительного производства с должника будет взиматься исполнительский сбор в размере 7% от суммы, подлежащей взысканию. Хотелось бы сказать, что по физлицам это будет исполнительский сбор составит 7% от суммы, но не менее 1000 рублей. По юрлицам по организациям это составит 7% от суммы, но не менее 10 тысяч рублей. Хотелось бы отметить, что в 2016 году Кумертауским городским отделом по налоговым платежам взыскано более 5 миллионов рублей. Рейд саралары дәвам итә. Булган бурыстар турында мәгълүматты суд приставтары сайтында башкару производствалары банкында белеп була. Халымдар буенча түләүләр күләме турында белешмәне халым түләүченең шәхси кабинетында ачыклау мөмкинлеге бар. Буның өчен урындагы халым инспекция бүлегендә пароль алырга кирәк. Күмертау қалаһы оқушылары ГТО нормативтарын тапшыра башланы. Нормативтарды тапшырусыларга зачеттар бирелмәй, әммә тәүге адым булгас эш уңышлы дәвам итәсәк дип оештырусылар. Күмертау ҡалаһында хеҙмәт һәм оборонаға әҙерлек комплексын индереү башланды. Спорт нормативтарын тапшырырға теләүселәр якшәмбе көнө юбилей спорт һауыҡтырыу үҙәгендә йыйылды. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, Советтар Союзы осоронда ГТО 60 йыл алып барыла. Һунан был эш юғалып ҡала. 2 йыл элек Россия Федерацияның президенты инициативаһы менән был хәрәкәт тергеҙелә башланы. Беҙҙең ҡала был сараларға әүҙем ҡушыла. Һәм ҡала этабындағы фестивалде үткәреү был йүнәлештә булған тәүге аҙымдарҙың береһе.
Бүгін біздің Күміртау қалағында енді хикен 5 жыл әлік физкультурала өткерілген ғатуф түрде абарон деген ұшы физкультура массовый спорт өткерілі. Оның мақсаттары енді шулай оқ, өзі біздің оқусылар арағында ең қойыл, ең шеп, һәм иң йылғыр егеттәрді һәм қыздарды һынау. Физкультура һауықтыру комплексының залында фестивальда қатнашушылар кәүҙәне турникта күтәреү, кәүҙәне ятҡан килеш күтәреү, оҙонлоҡҡа һикереү кеүек күнегеүҙәр башҡара. Һәр йәш категорияһы өсөн үҙ нормалар бар, һәм уларҙы ҡатнашыусылар етди эшләргә тырыша. Шулай уҡ юбилей үҙәгендә уҡыусылар йөҙөү буйынса норматив тапшыра. Саңғы ярыштары сараны тамамлай. Был көндө 150 тирәһе кеше үҙ мөмкинлектәрен һынап ҡарарға баҙнат итә. Иң яҡшы спортсылар республика турында ҡатнашасаҡ. Хөрмәтле тамашачылар, бұл біздің алдағы мәгълүмәт болды. Иғтибарығыз үшін рәхмәт. Келесі сұрашқанға тиклем, һау болығыз.